Komið sæl. Ég heiti Þórhallur Þórhalsson og árið 2007 þá vann ég keppni sem heitir Fyndnasti, maður Íslands. Þetta var gott ár. Ég hafði lagt mig mikið fram við undirbúið mig og það skilaði árangri. Ég vann þessa keppni og fekk titilinn Fyndnasti, maður Íslands. Núna ekki búin að halda þessa keppni í 4 ár og ég var farin að vona að ég er bara með hennar titil það sem eftir er. En nei, þá núna að halda aðra keppni og þar mun nýr sigurveri vera krýndur. Ný kona eða ný maður fæ titilinn Fyndnasti maður Íslands. Því jú, konur eru auðvitað líka menn. Þannig ég vil, áður en ég hætti að vera fyndinn, að þú gerir mér þann stóra greiða að bóka mig, panta mig í uppistand. Please, áður en ég hætti að vera fyndinn, gerðu það, bóka mig, bara þú veist, í hvað sem er. Ég skal koma og skemmta í skýr. Ég er með mjög góða svona nafnabrandara. Ég þarf nefnilega að fæða kött. Ég þarf ekki að fæða kött, ég þarf að gefa honum borða. Ég ætla ekki að vera óléttur og fæða kött. Þið skiljið hvað ég meina. Please, bókið mig núna. Takk. Gerðu það. Bókaðu mig. Ég geti þetta ekki.